Buaijwkno romphreo hwnwi kok silchajaknai Podo Debbarmani nukhungo phaiwi bwtharjaknaini bini mamasong nokni manwirok swbai sukup khlaijakha, TV, alna tei podre pod nangmani manwirokbo swbaijakha. Norok khwnainaidi tabuk nukhungni phaisingtwi borok tamo hwnwi kok sakha. Tini nong oro tam gothona wngmani kisa sai khwnari gari. Gothona wngkha puila thwilai, gothona wngmani borok kasoni khe ani nok no ubut khai phai khe akorom phai dol dol phai tei ano buna bo naio. Nok daga lathi ri phai khe abo ram pitim chwla bo phaio bwrwi bo phaio abo nokla chakliya. Thwinai khe sabo thwi? Ani buprang rokni bihik thwio. Hwnkhe nini buprang bihik thwimani bagwi tai sabo kha eko oro nok nini swbai subu khlai phaikha? Bong nai ni borok khlaio. Tamogwi khlai phai? Abo bini bahai wngkha bibijwk thwio hwnwi bong jati gusti rok bo joto bong gusti rok thwio hwnwi borok ano akormo khai phaio. Mungsa swk case da tongo omo hai je kunu mungsa swk kungwi thwi hwnwi. Ani bwsaini bagwi wngo hwnwi sao borok. Nini bwsaini tikhlai ridi hwnwi. Tamo wngo hwnwi bo kok silchamung tisa? Ka borok hwnkhe sapo, o thwinai bwrwi hwnkhe ageno salang kapo, ano rom phereo, so phereo hwnwi sapo. Jatani norok o nok bokhok kainai no khe nwng siri siri. Obono hwnkhe o tabuk thwinaini bini mama pho. Bono Sibram da tamo jani bumung hwnpho. Bono bisi akormon khai phai. Hwnkhe bumung soi hwnkhe Khoken. Mokamni bini mama pho obo. Tabuk je thwinai ration dila khlai tongpho. Bini logi bono ano bo thapra rinai hinwi naio. Bo saching na phai na bini logi khe borok khe ebro no bo lekha gunta se kwrwi. Nokhola bai, muka bai, bwrwi bai, chwla bai, waising kupulung. Swbainai hinkhe abo bo simi, bo khe yang puila habwi swbai ribai khe ani TV rok joto ubur khaibai. Phasi phaibai, phasi phaibai hinwi khe tai yango, eko yango bo hapkha. Ang kunu ani bokhorok chabwi manliya, ang khe aswk sailai manliya. Tei phano borok kwnwi kwtham le hapkha ani nogo. Hinkhe bahai khe a thwinai khe bahai khe thwikha, abo no khe kisa sai man. Bono khe sai kwlang pho, bo thwinai, ano totra sepaio hwnwi. Totra phaiwi sepaio ani buai hwnwi sakho. O thwinai ki o jaga no thwikha na ki kunu jaga thangwi thwio, amtwi hai kunu jaga? O thwinai kunu jaga thwi, oro no thwio. 2 din ni pore se thwio, bono totra sebwi, ano totra seb butharo hwnwi yang bongni takhuk bukhuk hai sai kwlangjak pho. Hwnkhe yang phungo hwnkhe 2 din. Eko nokhola pharo, tai ano bo aswkno kutukha, sinal, sinal, chikon mala, sinal jwkma, saiman tei saimaya, hwnwi kutugo ano, o thwinai je bwrwi. Hwnkhe o dino no ano kutukmang, kutukmang no bo tamo wngkha, waisa phit kwlai thangkha. Bini bai tongo, bini kaki tongo, oborok kwrwi khe ang phajil se hinjak kamo, norok butharo hwnwi. Je bongni kokni dara tei hinkha ang. Borok tongwi se ang tabuk obo yok bwle. Ang twi se hinjak kamo. Hwnkhe bo ano yang kutukmang kutukmang no waisa beno phit kwlai thang hwnkhe ang bo sori hamya bwla swtwina hwnwi nokho borok thang bai khe hwnkhe bini bai songo nokni nokho bai khe bini kaki songo jaga thangwi bini bahna jongno mai khe charinani hwnwi thanglaio. Hwnkhe to amo swtwi gana kungkai hwnwi bo saring diboni kok ta. Mane bwswk rok waji katok gori naijak yang. Ang bo haino kulum bachao rok wng tongma bang khe thangkha, thangkha hwnkhe ang swtwina hwnwi thangkha hwnkhe no tamo wngkha borok ano bwrwi masa bosolok solok tongo, o yong phasi phaikhe de tam jani ngo, tam jani ngo hwno. Hwnkhe yakung yak koi sao o je tabuk thwinai ta. Mane yakung yak kok sa koi saui bini bai ni mwtwi phang bara o khaiwi borok walo swnba laiwi toni laijak hwnkhe ang thangkha, ang bo kosto kosto twi twi thangkha. Thangwi tangwi naimani thanda thanda. Ano bo kutuk bai kha, bo bo amtwi wngkha satani pore hwnkhe no. Bo chiring khogo, chiring khogo, chiring khogo. Ano joli jakmani. Nini no saimo twi tongma nwng sai maya da. Ani bwsai tongmani, nini bihik tongmani, joto borok sai da mano. Nwng tangwi tongwi tongkha khe nwng ano saya ba? Nwng ano sapai mano ble? Ang si phajil po. Ang khe sinal pho, bo ano kutuk suka, kutuk suka, kutuk suka. Ang thaisa phano yachakya. Bini baisong, bini mami song oro ang mani tongo. Ano kutuk humani. Hwnkhe swrapsa pore hwnkhe nokla himwi tongma, ako nukawi himwi tongma nukhuro. Hwnkhe borok swrapsa pore khe gadi thanglai kena kisa. Mai mui tubu wngko mairum kwjak tamo jani sapik laijak. Mai bwtwi nwnglaina hwnwi, kharinani hwnwi hwnkhe no swndaljak amtwi chirikhok laijak borok ano. Hwnkhe ang no thangwi tamo khaba bumtwi tamo wng hinwi thangwi malis rok khaikha. Yakung yak jotono bongni o tongnai rokno bo wngko khlaigwi malis malis ni thandai thangbaikha hwnwi. Ta malis rok khlai laikha. Hwnkhe je amtwi khe lengmani tai si chaliya. O thwinai ti agi rogo sori hamya wngjak naki kunu abo hai rok kunu da tong? Bini totra bo agi ni simi tongo. Bini totra bo ruk. Totra ruk tongo. Hwnkhe jeta nong oro gothana wngwi paimani yagulo kunu totra sebo hwnjak di to dak to kok kasai phaiya. Amni yagulo kunu yak mari sepjakmani abo hai rok kunu nuro nukha? Chwng ang kunu nukya. Kunu saimaya. Hwnkhe tamo wansuk ta bo, bo bahai khe thwikhe no, bo bahai wansuk? Bini omo phano bura swngwi mango, bo ano kutuk ta kutuk tension wngwi phano bini wngpai mano thik kwlai bo yango phai maliya, ayang lai thangkha, banono bwswk chirikhokha. Ang thaisa phano yachakya, hinto ang hinjakna lama hwnkhe ang ma hwnjakna ang soi tongo, hinto je khini mansa bwkha bal thangwi hwnwi. Yang aboni kunu saya. Ang sini sini khe tongo. Bono kutuk sini kutuk kha, kutuk sini kutuk kha. Hwnkhe thanglaikha. Thangkha hwnkhe, kowui tam jani abono phit kwlaijak, yakung yak koisajak, mani khe ta. Ang no puila nugui, tai kami borok khe nuknai kwrwi. Mane bini bai tongo, bini mami tongo. Hwnkhe o parani hwnkhe ang no nugui nai swkang. Omo pore hwnkhe borok tamsa salaijak kha. Tamo wngkha namo, nogo phano nobar hamya rok bui mano. Hwnwi borok bo wansuk lai bwkha do, nobar hamya bui phano mwtwi wngkorok wngwi mano, hwnkhe mannai rok da tong, mwtwi nobar hamya ni wngkorok wngkha ang to siya, amtwi rokno nang hwnkha ang saibo maya hwnkhe borok utul lengra da hin tamo jani obo kholaiwi silaijak kha. Hwnkhe aphuru hwnkhe ani wngko, oboni pore hwnkhe dotoni bihik rok wngko. Tabuk sogwi kha. Ani hamjwkno kwlaiwi. Kaki kaki hinwi ringwi thango, beralai tonglai bwla borok bo. Hwnkhe amtwi obostha nugwi kha borok bo. Oboni pore hwnkhe swnglaijak kha taisa. Mwtwi noba ham, wngkha noba hamya rok bumani. Puisa bwthwi rok phano ma da mano tamungno hwnkhe koro. Tabuk tin degani bihikno, bini pino tongphai ba thani naha laidi hinwi bobo masa sogwi kha. Kento prothom thanai khe angno. Amtwi ta. O thwinaini bumung le tamo? Thwinaini bumung tamo siri lai kamo, kok wngkha da hwnkha mo, puisa lokhi da hinwi sakha. Ang bo bini bumung no khe masi maya wng tongkha. Bumung rok hwnkhe sai mankha mo ta ang bumung bini puisa lokhi da hwnkha. Budu lokhi, budu lokhi da tamo jani wngana. Sai maliya ang obo confuse nangjagwi tongkha. Ang o bumung rokno ta. Aswk buini bumung rokno khui bo loi kwrwi hwnkha. Amtwi ta. Bo kamini bo oro hamjwk phai? Mo kamni. Mo kamni. O thaini bumung khe tamo? Chini mo hwnkha Morudas Para ta. Morudas Para. Gujamura bo hwno Morudas. Jeta o bwtharnai hinwi kok sichajakmani, amoni mung khe tamo? Ani logini borokni. Abo khe wngkha Poddo. Tamo kwlai, a bwtharjaknai tamo kwlai? Bini buai kwlai. Bini buai. Bini buphangni bihik. Amtwi ta. Nini bumung khe? Ani bumung khe Sikomala.